Nah ini kompor lagi guys. Ada nggak ya? Wah banyak banget. Ngeprank ini ngeprank. Wah, ya sana nyalanya telat. Ini biasanya ada nih, gue pilih. Tuh. Bagus banget ya. Lagi om, lagi. Ya telat ini. Nyalainnya telat guys ya. Halo bang. Lagi nonton apa? Telolet. Oh teloletan, selawatan. Iya, di sini abang dan Gajia dan lain-lainnya lagi nonton Mbak Suri.